Amu Papa Francisco hato'o sentidu kondolénsia ba sarani Timor-Leste tomak, tanba lakon ona saudozu Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento. Sentidu kondolénsia ne'e hato'o eskrita ne'ebé lee husi Monseñór Marcos Prizi iha misa fúnebre ba Dom Basílio do Nascimento nia mate-isin iha Igreja Katedrál Baucau, kinta-feira semana ne'e. Reprezentante Santa Sé, Monseñór Marcos Prizi, hateten, ho momentu ida-ne'e hanesan momentu unidade, kolaborasaun no rekonsiliasaun hodi tau laran metin ba Na'i nia laran-luak. Momento da unidade, da colaboração, da reconciliação de qualquer tensão ou conflito. Reconciliação de todos no esforço máximo comum para o bem comum, para testemunhar, continuar a testemunhar o Evangelho da unidade e do amor. Assim, honrareis verdadeiramente o Dom Basílio, confiando na misericórdia de Deus. Monseñór Marcos Prizi hatutan, liuhusi konsultores nu'udar prova maturidade igreja lokál, Dioseze Baucau iha ona administradór diosezanu. Nune'e husu ba madre, padre no sarani sira atu servisu hamutuk ho Padre Alípio Pinto Gusmão ne'ebé eleitu nu'udar administradór Dioseze Baucau. Não quis pedir a nomeação de um administrador apostólico, como aconteceu no passado, mas fez a escolha de deixar acontecer a eleição do administrador diocesano, como prova de maturidade desta igreja local. Em nome do Santo Padre, portanto, exorto e encorajo a comunidade eclesial de Baucau, os padres, as madres, os fiéis leigos, a suportar o administrador diocesano, o Padre Alípio Pinto Gusmão, nesta tarefa não fácil. Aleinde mensajen husi Amu Papa Francisco, iha mós mensajen husi Prezidente Konferénsia Episkopál, Dom Norberto do Amaral, Arsebispu Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo, no Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Husi Baucau, Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.